Erfasittunik takorluugaqartuaannarnikuuvunga. Takorluukkalli angussagaanni sukataartoqartariaqarpoq. Ukiut qulikkaat marlungajaat unammisartuunikuuvunga Kalaallit Nunaat sinnerlugu. Nunarput sinnerlugu unammigaangama tulluusimaarnerujussuaq qamani pigisarpara. Unammiffinni annerpaani tulluusimaaqalunga nunaga Kalaallit Nunaat mittarsaattarpara. Kalaallit Nunaanninngaanneerpunga, nunarsuarmi sumiluunniit unammigiartillunga nunarput nassartarpara. Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammisarpunga. Sisoraatinik unammitillunga nunara tulluusimaaqalunga nittarsaattuarpara. Sut iluaniinngilanga, sinaakkutit piiartarpakka. Umiarsuit aalajangersimavunga. Assammik arsartartuuvunga, mekaanikeriuvunga, kalaaliuvunga, uangaarama. Takorluukkat suugaluarpalluunniit imminut ullorivippoq. Tunniutiinnanngisaannaruk. Tulluusimaarlutillu nunat nittarsaartarput. Aqqutissat naniuk, uummateqarfiit malivuk, nunat tulluusimaarutigalugu nassartaruk. Assammik arsarnermi nunatta nalaat unammisaqattaarneranni ullut kingulliit aallakaatitaqattaarnitsinni unammineq kingulleq malinnaaffigisassarput maanna tassa aallakaatissallugu piareerpugut. Aappaluttunik kiateqarput nunarput sinnerlugu unammiartortut nunatta nunanut allanut unammisartui. Qaaruttunik kiatillit tassaapput Canadamiut nunanut allanut unammisartui. Kunngi pingasut tulluanni sungiusaammik taakku unamminikuupput. Tassanilu kalaallit qularnaalluartumik ajugaanikuupput. Tassa ippassaanikkunni suut kalaallit arsartui taakkuussapput Josef Chemnitz Frederiksen målimiittuulluni. Avalassimasut Pele Lynge, Noah John Davidsen, Paul Bornhus, Lars Ole Lyberth, Minik Dahl Høegh, Inuiuk Ostermann Søholm, Kim Nielsen, Marco Geisler, Steen Møller, Silas Sikemsen, Malik Andersen, Milan Olsen, Kuta K. Olsen, Kusigaq Isaksen, kiisalu Adrian Sandgren. Canadamiut nunanut allanut unammisartui kingullermik nunanut VM-imut anguniuttoqarnerani Amerikap avannaamiut Caribbeamiullu anguniunneranni tallimaattut inissinnikuupput. Uani siulliullutik isertitsillutik. Alloqarpallaannguatsiarunaraluarpoq isertitsisoq. Malik Andersen isertitsivoq. Isak Olsenip, imaluunniit Isak Olseniunngilaq, Josef Chemnitz Frederiksenip, Isak ajoraluartumik maanna angalaqataanngilaq, kisianni Josef Chemnitz Frederiksen uani assiilluataartorujussuuvoq. Taava aamma målimiittuusutut angalaqataasoq Salik Skifte. Nissumiut nujaartoornini pissutigalugu ulluni makkunani unammeqataasinnaanngimmat inuusulluinnartoq Adrian Sandgren. Målimiittup aappaatut arsaqataavoq. Tassalu una unammineq normu femminngorniunneruvoq. Tassa unammeqattaarnermi iligiit arfinillit peqataapput. Taakkua puljanut marlunnut avinneqarnikuupput. Kalaallit unamminerni siullerni marlunni tamatigut ajorsartarput siullermik Elite Val d'Huez Parisiminngaanneersoq ajorsarfigivaat muminnermi 15-15-imik naligiinnarfigereerlugu. Tamatuma kingorna ippassaani Belgia unammivaat, tassani Belgia qularnaalluartumik ajugaavoq. Taava gruppip aappaani Canadamiut iligiit Parisiminngaanneersut. puljaqatigivaat, taamatuttaarlu Akuleriit Afrikaminngaanneersut Congo puljaqatigalugit, aamma taakkunani unamminerni siullerni marlunni Canadamiut tamatigut ajorsartarput. Takussavarput uani unamminermi kikkut ajugaasuumaarnersut. Inissinniunnerummat soorunami pinngitsoorani ajugaasoqartariaqarpoq. Paul Bornhus tigummineqarmat kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Isuatungerpiaaniippoq Lars Ole Lyberth, Paul Bornhus, Marco Geisler, Malik Andersen, titarnerup killingani Milan Olsen, Paul Bornhus isertitsivoq. Taava Noah John Davidsen illuatungaani isuatungerpiaaniilluni målimiittooqqaarluni Josef Chemnitz Frederiksen. Canadamiut isertitseqqipput. Tunioraanneq una qanormita naggaserniassuaat, rundgangimi taasagaannik aallartissinnarlutik. Maannakkut periarfissarsiorput Paul Bornhus. Alloq isertitsinermi sioqqullugu, isertitsineq sioqqullugu alloqarpallaarsimasoq dommeriussersorpoq. Isuatungerpianinngaanniit Marco Geisler isertitseriaraluarpoq, Canadamiut målimiittuat assiilluataartorujussuuvoq, qujanartumillu aamma illuatungaani Josef Chemnitz Frederiksen taamatut pilluni. Tamarmik soorunami ajugaarusussaqaat. Tunioraanni qanoq ittormik naammasseriassavaat. Milan Olsen tigummineqarpoq strafferlutik, isertitseriartariaqarsisimagaluarpoq, una isertissimanngitsuuppagu. Ukittulluinnarpoq Milan Olsen isertitsillunilu. Canada tassa nuna tamalaat unammisarneranni ilaatigut peqataanngimmersorsinnarluni ukiut ingerlaneranni takkuteqqittarpoq. Kisiannili imatut nuna tamalaat unammineranni annertuumik angusaqartartut taaneqarsinnaanani, tassami Amerikap avannaani timersuut assammik arsarneq ukiorpassuarni timersuutaavoq ikittuinnaat inuttussuseq najoqqutaralugu aallutaat. Taamaattoq ataasiarlutik OL-imi peqataanikuupput 1976-imi. Kisianni taanna taassuma oqaluttuassartaanut ilaavoq, tassa aasaanerani OL-imi aaqqissuisuusutut 1976-imi Montrealimi. Aasaanerani OL pimmat taamanikkut Canadamiut aaqqissuisuusutut toqqaannaq OL-imut anngutsinneqarput. Tamatumalu kingorna OL-imi peqataanikuunatik. Paul Bornhus isertitseqqippoq. Milan Olsen piareersaalluataartorujussuuaa. Malik Andersen isertitsivoq. Ulluni siuliini unamminerni kalaallit peqataaffigisaminni unamminerup aallartinnerani aammalu mumereerluni minutsit siulliit ingerlaneranni assersuinikkut isertitsiniarnikkullu iluarseriagasseqangaatsiartarnikuupput. Ullumikkut aallartilluarnerupput. Assammik arsarnermi malinnaasunut aamma nuannaajallaataasinnaasorujussuaq nunatta nunanut allanut unammisartut eqqarsaatigalugit. Tassa ullumikkut aamma saqqummiunneqarpoq. Assammik arsartartut kattuffiat TAAK aamma Air Greenland suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqartut taamaasillutik kalaallit nunanut allanut unammisartut angalaniarneranni aningaasartuutitigut iluaqusiisoqangaatsiarluni, tassami nalunngilarput nunatsinni aammalu nunatsinnut nunanullu allanut nunatsinni angalaniarneq akisoorujussuusoq, taamaammat nunanut allanut unammisartut arnat angutillu maanna inerisarneqaleruttormaat taanna qularnanngitsumik assammik arsartartut kattuffianni tuumasuutigineqartorujussuuvoq. Assersuinermi inissisimalluarput aallartinnermi kalaallit nunanut allanut unammisartugut. Uanili canadamiut isertitsipput. Kalaallit aappaluttunik kiateqarmata canadamiullu paarlatsissamaat taanna nakkutilliisuusut marluk aamma aappaluttunik kiateqarlutik naluara tamanna dommerit arlaatigut iliuuseqarfigiumaarneraat. Tassa qalipaatit assigiisinnaveersaarneqartaramik. Unammisut naligiikkallartilerlugit canadamiut isertitsipput. Tamatumuuna isertitsisoralugu Theodoros Antoniadis soorlu grækerinit kigooqqisuusimassasoq. Tassa Canadami innuttaasut inuianni assigiinngitsorpassuarnik katitigaangamik. Canadamiut assammik arsartartui Canadap kangisissuaneersuunerusarput. Malik Andersen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Minutsit aqqaninnguleriikatapput muminnissap tungaanut unammisoqarnerani. Taava tassa assammik arsarnermi nunanut allanut unammisartut poorskip nalaani nunatsinni pissartanngorniunnermut atatillugu katerittoqarnerani sungiusaqatigiikkumaarput. Taava tamatuma kingorna tassa maajip aallartilaarnerani Amerikap Avannarlermi Caribbeamiullu assammik arsartartut unammeqatigalugit VM-imut anguniukkiartortussaapput. Titarnerup killinganiittuat angingaatsiartorsuugami nummer 34 kiatilik Kevin Emy. Arsaq siulliuniuffiginerani takanna Noah John Davidsen-iunnguatsiarpoq. Assut qaqqaalaarallarpoq. Kisianni paarlanneqarnissamut naluara piumasaqarumaarnersoq. Maanna aamma kalaallit arsartuini isertinneqarpoq Silas Sikemsen. Nummer 2 kiatilik. Ulloq siulleq unammisaqattaarnermi Elite Val d'Huezimut unamminerminni muminnissaq sioqqullugu unamminermi assut aallartilluartoq. Takussavarput ullumikkut qanoq ingerlajumaarnersoq. ingerlaqqippoq. Kalaallit unamminerup aallartinnerani siuaqqammersoreersut minutsit aqqanilissaata ingerlanerani Canadamiut unamminermi siullermeerlutik siuarput. Silas Sikemsen tigummineqarmat kalaallit arsamik aallartiussanngortinneqarput. Dommerit tassa tikivippaat. Tassa dommerit tallimanik kivitsinerisoq kingorna tunniussinerit sisamat sinnermatigiit dommerit tiggarput. Taamalu Canada arsamik aallartiussanngortinneqarluni. Qanormita una naammasseriarniassuaat. Suut tungaanut tunniuteriarluarneqartoq qujanartumik Josef Chemnitz Frederiksen assiilluataartorujussuuvoq. Minik Dahl Høegh isertitsivoq, uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Sassit sanileriimmat immaqa 66-iusimassaaq. Canadamiut qanormita iliuuseqarniassappat, alluarpallaangajappoq una arsamik ingerlatsisoq. Titarnerup killinganiittoq isumalluutaangaatsiarpasippoq Canadamiut arsartarneranni. Aamma ajangaatsiartorsuugami. Aajuna aamma tuneriarneqarpoq iluatsinnaguli. Paul Bornhus. Imaattoruna Silas Sikemsen iluatsinngeqqalaarluguli. Titarnerup killingani eqqumakkiineqanngitsoq aajuna. Taakkununnga ingerlasoq kalerriutigineqarpasinnginnami. Taamaasilluni Canadamiut målimik ataatsimik siuarsimalaalerput. Arsaq kalaallit tunniunneranni sapaginngeqareersoq. Målinik marlunnik Canada maanna siuarsimalaalerpoq. Jason Miller isertitsisoralugu. Tassa Canadamiut nuna tamakkerlugu sungiusaasuat Christian Latulippe uannut unammersuarnermik aaqqissuisuuvoq. Ukiup aappassaa taamatut aaqqissuivoq. Christian Latulippe Parisimi najugaqarpoq. Milan Olsen taniatigut tigummineqarpoq, minutsini marlunni anistaasariaqarpoq pinngitsoorani. Aammalu taama pisoqarpoq. Tigummiinnarnagu nusuppaa. Kalaallit maannamut straffertuullattaanerusoq Marco Geisler strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Marco Geisleriunngikkaangat Minik Dahl Høegh strafferluni isertitseriarnermi isertitseriartuutinneqartarpoq. Marco Geisler uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taaruttuusigallarput. Josef Chemnitz Frederiksenip iserteriagaq akorpaa. Tassani taamatut assersuinermut pingaaruteqartarami assersuisut suut tungaa asseriassavaat, taavalu suut tungaa målimiittuusup asseriartussanngussaneraa. Noah John Davidsen. Satsitsaaruarpoq iluatsinnaguli Canadamiut målimiittuat Justin Danuli assiilluarmat. Taakani suut tungaaninngaanniit ulluni siuliini Noah John Davidsen periarfissinneqaraangami ajunngivissumik atorluaasarpoq. Sten Kleist Møller nummer 10-mi kiatilik maanna aamma isersimaqataavoq isuata tungerpiaani assersuitinneqarluni uani sinaani qaninnermi. Soorluuna kinguneqartitsisoqarnissaa Canadamiut noqqaassutigerpasikkaluaraat. Alloqarpallaarpoq. Isertitsinerali atortussaatinneqarluni. Imasuinnaanngitsunik allorunaraluarpoq. Assersuisut takornartorsiuinerisa kingunerisaanik kalaallit saassussiniarneranni tunioraanneranni tunniussat toqarseqqissaarpallaanngitsut pillattaapput. Maanna minutsit 19-issaata ingerlanerani. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommeri ussersorpoq. Taamalu Canadamiut strafferlutik isertitseriartussanngorlutik. Takanna piareerpoq Andrea Louis. Asmalu aamma isertippaa. Taamaasilluni Canada målinik pingasunik siuarsimalerpoq, unamminerup aallartinnerani kalaallit siuaqqammersoqqaraluarput. Kalaallit tulannganerullutik assersuisut Canadamiut 3 meterertarfik tikipajaarlugu parsiaasarlutik sassasinnerullutik assersuipput. Noah John Davidsen. Iluatsinnaguli. Målimiittuat. Taakani periarfissangaatsianik takkuttoqaraangat assiilluaqattaarpoq. Justin Danuli. Milan Olsen straffertik isertitseriartariaqassapput titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat. Tassa unamminerup aallartimalaalernerani Paul Bornhus periarfissarsilluallattaareersoq Canadamiut assersuinerminni. Taissuma tungaa eqqumaffiginerulerpasikkamikku taamaasilluni Paul Bornhus aamma aallartilluaqaangami ingerlalluartaqisoq. Periarfissaqartippallaarnagu Mathias Masset. Målimi maannakkut isertinneqarallarpoq straffertoqarnerani. Marco Geisler. Aappassaa straffemik isertitsivoq. Suli arlaannaannilluunniit team timeoutertoqarnissaa maannamut noqqaassutigineqarnikuunngilaq. Minutsit qulingiluaannanngulerput muminnissap tungaanut. Josef Chemnitz Frederiksen. Assiilluarpoq. Aamma arsamik toqarneqarami. Pisariaqanngitsorinartunik aamma Kalaallit Nunaanniit kukkusoqallattaavoq aatsaaginnaq tunniussaq tuneriarneqartumik paqajutsineqarami. Taamaasilluni Canadamiut tunioraannissamut periarfissarseqqillutik. Alloqarpallaarpoq. Taamaattorli dommeri siggarput Canadamiut strafferlutik isertitseriassasut. Takannalu strafferluni isertitserialerpoq Colton Kuipers. Strafferluni isertitseqqaartuusoq Andrea Louis ajunngitsumik isertitsereersoq, tamatumuuna allamik straffertitsilerput. Aammalumi isertillugu. Marco Geisler periarfissarsiorpoq Paul Bornhusimut. Taassuma tungaani assersuinertik Canadamiut iluarsiallannikuuaat. Taava tamatuma qaangeriarnissaanut qanoq aaqqeriarnissaq kalaallit eqqartortariaqassavaat. Paul Bornhus sakkortuallaamik sakanneqarmat kalaallit frikastertussanngortinneqarput. Straffiusariaqassaaq aammalu minutsini marlunni ansitsinermut kinguneqarluni. Marco Geisler maannamut marloriarluni strafferluni isertitsereersoq piareeqqikkiartorpoq. Kingullermik straffertoqarnera kalaallit tungaanniit målimiittoq paarlakkallarnikuullugu tamatumuuna isersimaqqaartitartik isersimatiinnarniarallarpaat. Takussavarput Canadamiut saassussilerunik målimiittortik anisikkallarlugu. Tunioraakkumaarnersut tamanna kalaallit periarfissarsissutigisinnaavaat ajornannginnaakkamik isertitsinikkut. Marco Geisler isertitseqqippoq. Pingajussaa isertitsilluni. Aap, tassa målimiittortik anisikkallarlugu Canadamiut tunioraannermi arfiniliusinnaajummallutik maannakkut periarfissarsiulerput. Minutsit arfinillit sekundit 30 nulaarlugit amigaataapput muminnissamut. Aamma una minutsini marlunni anisitsinermut kinguneqarpoq. Taamatut aalajangerneq Milan Olsenip isumaqatiginngilaa. Aamma kalaallit paarlatsissamaataasa tungaanniit oqaasertalerneqarsimannguatsiarmat Inti Olsen dommerimit oqaloqatigineqartoq takutsiarparput. Maannamut ataasiarluni straffemik isertitsereersoq Andrea Louis. Strafferluni isertitseriassaaq. Adrian Sandgren. Taanna straffertoqalernerani takanna isertinneqarpoq. Aa, annaateqiuk. Aa, immi. Ilimini tamanna nuannarineqartoq inuttaata matungilluaqaa. Takanna Uiatigut pattalaarlugu pivaat ingikkiartornerani inuusuttaat, inuusulluinnartoq Adrian Sandgreen aamma angigami. Steen Kleist Møller isertitsivoq, uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Aammalu Isuatungerpiaaniit iserteriagaq Josef Chemnitz Frederiksenip asserluataartorujussuuaa. Målit nikingassutaasut amerliartumisaaleraluartut illuanut saatikkiartulinnguatsiarpaat. Uanili Canadamiut målinik marlunnik siuarsimaqqilaalerput. Assersuisut aqqusuarsinnarlugit målimiittuusumut ajornartorsiutaanngitsumik arsaq ingerlagami. Isertitsinaveersaaqqissaartariaqarput. Måli ataasiinnanngoraluarlugu angummakkiartornerminni kalaallit kataanaveersaartariaqarpaat. Isertitseqqippulli. Kisianni målit nikingassutaasut ima amerlatiginngillat. Suli ajornarsivigani angummateqqissinnaanissaq. Umereernermi suli allannguinissamut periarfissaqarpoq. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Marco Geisler appakaatingajalluinnaqqissaarpoq. Paul Bornhus. Uanga qeqqaniittoq aamma nerinnallutillu angigamik akulleqqunniagai. Isuatungerpianinngaanniit kalaallit isertitsipput. Taamali pisoqarnerani arsartuini pingaaruteqarluinnartoq. Soorlu pigisaqalaalaalersoq titarnerup killinganiittuut. Takanna suli nalimmersoqqaarpoq. Issumiut annersimannguatsiarami muminnissap tungaanut iseqqissinnaanissaa ilimanarpallaanngilaq, takujumaarparput mumereernermi qanoq piareertigisinnaajumaarnersoq. Titarnerup killingani initugami nammineq periarfissarsinngikkaangami itini allat periarfissiulluartaramigit. Tassa kalaallini isuata tungaaniit isertitsisoq. Tassaaq nummer 5-imik kiatsilik Kim Nielsen. Taamatut ingerlaannassagunik mumereernermi naligiingaatsiarniarunarput. Canadamiut saassussinerminni qeqqata tungaatigoorniaqattaarmata qeqqani assersuisut pingaarutilerujussuarmik kalaallit tungaanni inissisimapput. Periarfissarujussuaq qujanartumik uani atorluanngitsoorpaat. Minutsit marluinnanngorput. Taamalu team timeout kalaallit sungiusaasuannik piumasarineqarluni. Canadamiut aamma takanna oqaloqatigiipput. Aammalu titarnerup killagaanniittuat ukunani oqaloqatigiittunut ilanngukkiartunnginnami soorlu ippigisaa ima annertutigisimasinnaasoq unamminerup sinnera naassutaasinnaalluni. Minutsi oqaloqatigiilaarnissamut piffissaliunneqartoq naammassivoq. Steen Kleist Møller. Periarfissarsiorpoq. Marco Geisler. Isertitsivoq. Isertitami sisamaat isertillugu. Taakkunannga pingasut straffemik. Tamatumuuna saassussinermi nammineq appakaalluni isertitsilluni. Uminnerup qanillilluinnarnerani aamma iligiit imminnut qanillilluinnarput. Minutsit aappaa affaq amigaataavoq muminnissap tungaanut. Qujanartumik una iserteriagaq pitsaavallaannginnami Josef Chemnitz Frederiksenimut ajornartorsiutaanani. Minik Dahl Høegh tunuani tigummineqarpoq anisitsinermik kinguneqartariaqartumik, nikuippat taamatut ussersorfigiumaarpaat. Aammalumi taanna pisoqarpoq. Jason Miller minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa una muminnissap tungaanut minutsi sinnilaarlugu. Taava aamma mumereernermi aallartikkunik minutsi inulaarlugu. Canadamiut minnerpaamik arsartumik ataatsimik ikinnerussapput. Sulumi minutsip iluani pisoqaqqissinnaavoq. Titarnerup killingaani akusik atorlugu periarfissarsiortoqarsimasoq dommeri ussersorpoq. Taamatullu saassussiffigineqarneq. Målimik ataatsimik Canadamiut isertitsinerat kinguneqarpoq. Muminnissap qanillilluarneranut utaqqilluarnerusinnaagaluarput, mumiluinnarmi una angumerisinnaassanerpaat. Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Mumiluinnarmi aamma pingaaruteqaqaaq. Målimik ataasiinnarmik nikiallutik taamaasillutik mumipput. Unamminerup aallartinnerani kalaallit siuaqqammersoreersut muminnissaq sioqqullugu arsarnerup sivisunersaa Canadamiut siuaqqapput. Maanna tassa minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiikkallassapput. Piareeqqileriarpata kalaallit Parisimi unammisut malinnaaffiginerat naikkumaarparput.